Ukhathazwe yintoni na tatam? Eyi, hayi ba. Bandidlile komkhulu ma. Bandidlile pha. Eyi, ibona. Abafuna bandithethe. Ngicela uxolo. Bathi kucela uxolo ngento pha. Na ndizama uxolisa. Eyi, nqembane. Esokolisa pha. Ndikandifuna uthetha pha, bandidlela into engekhoyo. Bandidlela into engekhoyo nyana pha. Bakwenzeni kaloku tata? Andephula intliziyo ngqemba, andephula intliziyo ngqemba nakulaa nkundla manje. Ndiyithatha phi ishumi lempondi neebhekile zesithoba zomqombothi nebhlanti entathu? Ungabi sisibhanxa tata, ungabi sisibhanxa. Xa bekwaphula ufane neglasi yephuka lula. Phuka lula tata, ubasike wena bophe. Ndifane neglasi nqemba. Eh. Ndiyeza nqemba. Ntona tata uJorha? Awutyanga? Hey, sala sibomvana. Ungenaphi? Ndonwaba ndonwaba ungenaphi?